Atutan i podcast ahcun Malaysia le UNHCR ralzamnak kongkau kha si lai i cun Laitlang lei in kan naule pawl caah siaherh bia kan ti lai cu. Mah cucu tutan i kan focus dingmi cu si lai. E kan chim hlan te ah hin hi bantuk kan chim tikah hin mi cheukhat nih ṭhiphaihnak, tlerhnak hei ti phunphai ah khin an ruah lengmang tawn. E hi bantuk pawl he kan chim tikah hin ṭhikhaihnak a si lo, siaherhnak a si. Te cun thachiatnak ding ca zong si fawn lo. I thil sining taktak kha thei ve hna seh, hngal ve hna seh ti kha kan duh ruang kha si. Nan zumh lo si khan cun nanmah pumpak hrimhrim zong le chungkhat unau zong ka hal hna law anmah zong nih khan ruahnak tampi na cheuh ko hna lai. But atu tan cu kha bantuk ah zei ka ti lai Laitlang lei mino pawl nih Malaysia nan rat awk si nan rat lo awk si timi kha ka chim duhmi ka puah si lem lo na belte khan nan rat hlan tu a ṭha tein nan ruah ta hau. Mi kip nih chimmi kha na zumh lo ding a biapi timi kha ka chim duhmi ka puah si te lai. A ruang cun atu lio Laitlang kan boruak ahcun ahohmanh ke rau ralhau i ti awk thau. A cheu cu lo ah rian bak lo ruang ah maw, a cheu cu lawng ah ral ruang ah ṭing bak ruang ah maw, mah le rin cio in um kal si. Navate a cheukhat cu hawi ram dang ah an kal cio ai pette lungthaw an kalmi ko um ve. Mah le sining kha a dang cio dih. But mah kha cu dusan ka va chim te lai atu tan i ka puai cu zei si ti cun atu ah Malaysia zeidah a cang cun UNHCR rianṭuan ning ah zeidah a cang timi ka va chim lai. Mah ti kan va chim hlan ah nangmah cu zeidah na si na theih timi tu ko hoi lai mu. Nai hrawng cu Malaysia kongkau ka vun rel tikah UNHCR website zong ka vun kau. Cun Malaysia lei in UN rianṭuanmi kan hawile ṭhing tete hei ti bantuk community lei in kan hawile thling tete he biaruahnak le theihmi tete information kha ka fonh dih lai i kan chim kan rel dingmi cu si lai. E a bikin atutan ah Malaysia ummi ca ka chim fawn lo. Laitlang lei mino ca ko ko kha ka focus mi si. A ruang cu tu lio he Laitlang lei mino tampi nih Malaysia ram ro bak hi fuh pat na ti mi a caan caan ah hin cun an nitin dikmi cu ram thumnak kan kal kho lai timi khi va si maw. A caan caan ah hin cun mah bantuk pawcawmnak le pumpak ṭhanchonak ding si ah hin cun ziah atu lio ah cun Kawl pawl khi Singapore hei ti bantuk, Japan hei ti bantuk, Korea hei ti bantuk, Macau, China hei an bantuk kenkip khin pawcawmnak a ṭhanchonak an va kal va si kaw. Annih bantuk pawl khi zoh hna tikah hawinak in khin khua hmu deuhmi khi ka lawhter ngaingai hna. Kannih hi zeiruang dah Malaysia ram lo kan i funtom i Malaysia ram kan kal ti cun ral ralzam in ram thumnak ah vuk vuk kan kal colh lai timi ruahchannak ngeih zong kha a tel pah khan si. Kanmah cio zong kan rak si ko ma kha cu. Okay, zeitindah kan chim duhmi kan puai tu kha cu kan van chim ko lai i UN boruak zeidah a si Malaysia boruak zeidah a si timi kha cun kan ta ṭhan hman lai hika hin kan chim cang bantukin Laitlang in ramleng a chuak hlau ka ti hrimhrim lo Malaysia ra hlau ka ti hrimhrim lo India ka hlau ka ti hrimhrim lo nanmah le a chin i cio khan a muti ko lai nan sining cio khan a muti ko lai asina vialte in mi chimmi kip kha i zum hlau law social media kip i tarmi paoh in khan a nuam tuk lai timi rumro in khan nan brain kha nan thluak kan ṭawl hna hlah seh ti kha kan duh piak mi hna kha si. E Okay, ti si ahcun atu ah zeidah Malaysia a cang timi kan hlau selaw Malaysia ah hin atu ah zeidah cang ti si ahcun Malaysia cozah nih UNHCR cu ralzam lak lo ding in caan karlak chung ngol ding in a chim ti si. A ruang cu atu hi Malaysia cozah nih ralzam relnak kan ti lai ma ralzam minkhumhnak DPP kha tlamtling tein tuah an duh. Mah tikah UNHCR nih ralzam a lak hna cun mah an program le an thil tuahmi kha tampi an horsuan lai ti an phan caah khan Malaysia cozah bak nih khan UN kha na ti cun ralzam la ralzam la hrih hna hlah ti bak ka si ko. E ralzam na lak hna si khan cun mah an ṭuanmi le an program le vei pawl vialte kha hnorsuan dawh khi si tikah thlauh bak in kha thlauh si. Cucaah a fiangmi cu atu lio lawlaw si ah Malaysia nih ralzam lak lo ding UNHCR fak pin a forhfial tikah UNHCR nih mah kha a zulh te ko lai. A tlawm le tam ka zulh te ko lai. E pakhatnak ah mah cun pahnihnak zeidah cang ti si ahcun Malaysia fak tuk in tlaihkhihnak um. Tlaihkhihnak kongkau hi cu keimah nak hmanh in nan theih deuhmi khi si. Social media zong khat lak nan hmu cang mi si. Malaysia ummi le bang na sin tam tuk an theih mi si. Laitlang le kan nau le pawl nih nan ka zumh lo si cun Malaysia mi pawl hal hna man tlaihkhihnak zeitluk in dah tam timi pawl maw. E Malaysia harsatnak pawl vialte cu anmah nih nan chimh dih hna lai. Zeitluk in dah Malaysia um a har khuasak a har timi cu anmah nih nan chimh dih hna lai. Mah kha si. He cucaah cun atu hi Malaysia nih cozah nih ralzaam pawl le phunglam nu pawl tam tuk a tlaih hna i. Cu chung bak ah cun Kawlram kuat ding timi hna hi minung thong nga bak an si. Nai ti i Malaysia media te pawl kan rel ah maw minung thong nga bak an si. A tlawm te lo cu tam taktak khi si. Kha minung thong nga kha hlan ah cun voi dang tawn ah cun thong an tlak man ah khin anmah UN nih khin tam deuh cu chuah lengmang rak si. Tam deuh cu chuah lengmang rak si tikah a simpi ngai. An chuah ding UN kat hna an rak ngai. Zeiruang dah cu ka theih ti sin keimah zong mah bantuk rian rak ṭuan bal mi si ka theih. Minung thong tam tuk thongtla ka rak chuah bal hna. Mah lio ah hin cun mah le mah ṭhat thil ṭha tuahnak i chim cu ṭha lo ka ti ka chim duh bal lo si. Atu hi biapeh party atu party ka van chim ta lai. 2000 ta chin hrawng 12 hrawng ta chin hrawng in 2015 thlairuk deng tiang bang he thong in ka rak kal peng. UN nih an ka kuat i thong in ka rak kal peng i cu ahcun thongtla tam tuk kan rak chuah. Nikhat te hna ah hin minung zali te hna interview kan tuah hna. An case te hna minung zali te hna kan ṭial piak hna, zahnih te hna kan ṭial piak hna. Cu tluk in cun thongtla tam tuk caah an case tam tuk rak ṭial tampi ka rak bawmh hna. Ka chim bal lo a si. Mah le mah thil chim caah cung i amah lawng ma tuah mi si an ti lai ti ka phang i maw ka chim bal lo a si. Cuticun kum caan tampi chung thongtla ka rak chuah hna. Cu ahcun case ka rak ṭial piak hna i an chuahnak ding caah khan case cu ngeih bak hau cu mu. Thongtlak ahcun an chuahnak ding ca hrimhrim ah case ka ngeih hau. An case ka rak ṭial piak hna i a donghnak ah an case ni philh dih. An i philh dih donghnak ah kan mah pawl kha thangchiat kan tong. Amah nih ka case a ka ṭial piak i ka philh dih ka thei ti lo ti ka si. Kha nan case i cinken u kan ti hna. An i cinken ti lo. Mi thongtla thong na chuah khawh nak hnga ding case ngeih hau cu mu. Mah tu bak in cu minung thong tampi bak ke kan rak chuah hna. Case bak tampi kan rak ṭial piak hna. Cheukhat nih cun ah amang na dawtnak ka philh lai lo e ram thumnak ka phak hnu ahcun an kan ti na ram thumnak a phak hnu ah zeitak man an kan rel hlei lo ka hei chim duhmi ka phuai cu Laimi hi zeitluk bawmh zong ah hin ka chim dingmi cu ka bawmhmi hna kha ka cham hna si timi ka ruahchanmi cu si lo e te Aussie hmanh ah hin thongtlak lio i ka rak chuahmi tian um pa na a chawnh hmanh ka tong lo ka hei chim duhmi ka puai mu tampi ka rak bawmhmi hna va chawnh hmanh ka tong lo e bat ka puai cu kia ṭhan ko si hlan lio ah khan cun khatin khan thongtla pawl kha rak chuah an si UN kan pek an rak si atu ah cun kha bantuk a har chin lengmang cang a um lo ti tluk in khin a um e atu zong cu minung thong nga zong cu taktak ti ko cun hlan lio boruak si hna selaw si cun kan an pek dih cang hna lai an chuah dih cang hna lai hlan lio boruak si ti lo cu thong nga cu da si Malaysia cozah nih Min Aung Hlaing timbaw bak ralkap timbaw hmang bak in Kawlram ka kuat hna lai ti si ko timtuahnak an ngeih ti si zeitluk tiang dah a kong chen pho te lai ti si ka thei rih lo e timtuahnak an ngeihmi plan cu mah bak kha si Cucaah cun zohhmanh u law Laitlang lei in Malaysia um cang um cangmi si caah Malaysia kong ka chim lo Malaysia chung i minung kong hrimhrim ka chim lo Laitlang lei kan nau le pawl ka ka chim duhmi si kan far le pawl ka chim duhmi cu si i nan rat hlan ah ṭha tein khua ta cia hmanh u Malaysia ummi hna nan hawile pawl nih zeitluk in darsan an ton timi zong kha zoh ta hmanh u a cheukhat nih cun Malaysia cu nuam tuk an i ti ko amah kha Malaysia chungah ralzaam thong sawm ruk thong sawm sarih hrawng an um i aa nuammi nan hawikom khan um ve ko men lai. A ruang cu ramleng lei zong in tangka an rak kuat mi hna cu mun nih cu rian ṭha te aa hmu i holh thiammi zong mirang holh thiammi zong nan an chin i kha a dang cio dih kan ti lai. I Malaysia a kal i a tlamtling min tampi ve taktak ko. Rian ṭha ṭha an ṭuan e mah cun nu le bang hi cu ti fim pahmi a si ma pahmi a si khan cun mah skill te kha tampi an hmu ve ka ti lai. E harnak tampi lakah khan kha bantuk a sunhsa ngammi a sunhsami kha dingfel tein aa zuam ah khan cun pawcawmnak pi a chuak mi minung tampi um taktak ve ko. Navatin Laimi ralzaam chung minung thong sawm sarih lakah kha bantuk minung kha thong khat hrawng a si lai maw? Thong nga hrawng a si lai maw? Zapi zaran cu an har dih timi kha theih a hau. Cucaah cun Laitlang le kan nau le pawl nih atu ah cun Laitlang um an huam bak ti lo tikah Malaysia kal rum lo khua an tuak an tuak ve cang. Malaysia ka kal ve lai ti kha si. Cucu zeitindah ka theih ti si ahcun Laitlang lei ruahnak tampi an ka hal lengmang te pawl te ka chim nak ah hin maw. By the way pi ah topa ti cung ka van lut ta lai i Facebook cu ka live ti lo e lolo se hi cu maw YouTube deuh ah ka live Facebook cu live ah khan a simpi lo ah ke vei kan tam tuk tikah khan mah ka hi topa te ka va share ta hna man lai YouTube ah hin na ka leng tawn te law ka YouTube cu khoi ka dah si timi kha ka van piah ta hna lai. Chakate chong ya ka van lut ta lai. Mah hi YouTube ah va lu kho se te khin va lu kho se mah ka YouTube ah khin search bar timi te khin June amang te khin tial law mah te khi a cung te chong mi khin mu ko ma ke mah khi va hmet law eh mah kha ka min khi chong ko lai. E mah khi a hriang lei ti khin hmu ko tikah subscribe timi ti khi mah subscribe ti khi ti khin va hmet law mah kha cu subscribe sang ko. E mah kha YouTube ah subscribe tuah khawh ning ka si. E Facebook ah cun ka live ti lo a ruang cu Facebook a thurhnawm tuk a thurhnawm tuk tikah Facebook ah cun ka live form ti lo e YouTube deuh ah ka um. A ruang cu Facebook ka cu a duhmi nih a hmuh duh lomi zong nih an hmuh ti kha si tikah zeikatele a kan remmi zong nih a kan rem lomi zong nih hmuh ka sia rem lo. YouTube tu khi cu zoh ka duh bak ko a timi lawnglawng nih rak zoh khawhnak hmunhma ka si tikah khin maw mah kha ruang ah khan YouTube deuh khan ka um i Facebook ka um ti lo. E tunai ka YouTube channel khan nan duh si kha cun rak len khawh rak si. Ti si cun kan cawngya tar mi cu kan vun ngol lai i a dang ah kan hlau si lo. Cucaah cun kan hawile pawl Laitlang lei kan naule pawl nih Ramleng i kan hmanthlak tarmi pawl le kan i nuamhnak pawl nan zoh tikah khan nan kan hngar tuk men lai. Cucaah cun nan rat hlan ṭha tein ruat cio law hlan lio bantuk zumhnak Malaysia cu vuk kan kal lai i Malaysia America maw Australia maw Canada maw kan kal colh lai timi ruahnak kha cu a dih cangmi si. Mah kha an lio chan ahcun zeimawzat cu a hmaan taktak ko. Malaysia an kal i kum khat hrawng kum hnih hrawng an hngak i an kal taktak. Te cu lio ah cun US zong nih tam tuk a lak cu. Canada zong nih tam tuk a lak, Australia zong nih tam tuk a lak. Atu ah ralzaam kong kan ceih tik ah decision Laimi tampi nih khin America ram lo khi maw kan phorh hna. Ah America ai mi ṭha lo an si. America hruaitu mi ṭha lo kan si ti si. A hlan lio ah America lawng si lo Europe zong nih ralzaam tam tuk rak lak. Canada te pawl, Norway te pawl, Denmark te pawl, Australia te pawl tam tuk an rak lak. US lawng rak si lo. UN nih khan a rak cheuh cio dih hna tikah a si Atu cu mah kha bantuk ram thumnak hrimhrim nih ralzaam lak kha an sawh dih cikcek. Vawleicung pumpi level bak in si mah kha. Western ram paohpaoh nih ralzaam lak an sawh dih cikcek tikah ralzaam kan kal ti khawh nak kha si. A donghnak ah kan nih Chin mi pawl cu kan thinhung Donald Trump hna kan va huat. Donald Trump ruang ah ralzaam an kan la kho ti lo ti a si. I ralzaam kan nih Chin mi pawl hi ram shulong pakhat rumro hin khua tawk mi kan si ve tikah kan mawh ve lo maw cu. Cu hlan ah hin America lawng hin ralzaam a la lo hoi le hna. Cu ruang ah cun kan hin tiang ah vawleicung ram kip vialte ah Chin mi kan umnak khi si khi. Bulgaria tiang hna Romania tiang hna ralzaam kan va phak nak si. Hungary tiang hna khi zoh hmanh u. Hungary Hungary ram tiang hmanh ah khin dakaw Chin ralzaam kan um cu. Hei tuak law cu hlan ah cun khati khan Europe ram kip nih khan ralzaam kha an kan lak dih tikah Chin mi pawl kha Malaysia kan ra i vuk vuk ti kan lan cuahmah. Mah khakha all belief a si. Hlanlio chan nih zukmi pawl, hlanlio chan nih kan rak hmuh ning pawl kha kan rak ton pawl kha si. Mah hlanlio chan ruah ning le hmuh ning le zukmi kha atu cu a thi cang um ti lo kan ti lai cu te. Um ti lo tikah Mah kha Laitlang lei nih amang Malaysia ra usalaw ram thumnak kan kal kan kal lai i kum zakhong dah Malaysia kan um lai hi ti bantuk pawl maw eh UN nga hna khi fawi tuk ruah an ruah cu Laitlang lei ra hrih lomi nih khin UN kan lut lai kan choi ve ko lai kum thum kum hrawng kan um lai ti bak khin an ruah mah cu nan chungkhat le nan unau cu zong nih khan nan ruah ko lai nan ka zumh lo si ahcun Mah si lai lei kan kan pu le kan kan na mah bak ai ka fanu pa hi Malaysia kum hi um cang nge zeitin dah Aussie rat kho lai ti bantuk zeitin dah US kal kho lai ti bantuk kha tampi ruahnak khan zong ka tong e ka life te bantuk ka chim te ka chim tawn tikah khan kha bantuk te an ka hal lengmang mi si cucaah cun atu cu kha bantuk kha si ti lo Malaysia kha stepping stone si ti lo America khan hlan lio cun stepping stone man an kal in choi thluahmah Atu cu anmah Western nitlaklei ram hrimhrim nih khan ralzaam bak kha an la ti lo. Atu ah UN nih an website ti pawl ka va zoh cu a dangdang i thil sining ti pawl ca ka va rel tikah ka theih tawk mu ka theih tawk ka theih lomi keimah nak a thei deuhmi zong nan tampi lai ka theih tawk ka va chim lai. E atu ah biatak tein Malaysian ram thumnak ah a lan khomi hi 1% hrawng lawng an si ti si. Tuak hmanh u 1% cu a tlawm taktak khi si. A cu lo paohpaoh cu Malaysia ah khin kum hra aa tar tahak na, kum 20 aa tar tahak na, kum 15 aa tar tahak na an si. Nu le pa nih Malaysia ah phung ning lo minung an um i an hrinmi fale pawl tiang zong kha phung ning lo minung an i chuah dih. Mah khakha nu le pa nih zeitin na si cun generation kha pass kan tuah ko hna cu illegal status in kan um i mah illegal status kha kan generation kha pass kan tuah hna. Kan fale kan hrin hna te kan fale zong kha illegal status ṭhiamṭhiam an si ko. Mah khakha mah tikah Malaysia rat tikah ṭha tein live tang le nan ruah cia hau mi cu Malaysia ka rat tikah keimah cu phung ning lo minung ka si lai caah te fawi tein ramthumnak kal hi ka kal kho lai maw? Cun Malaysia ka um tik zeitum tuk harsatnak tuk harsatnak kong ka chim ti duh lai lo. A ruang cu harsatnak kong kau tam tuk ka chim cang. Phung ning lo minung na si cun ṭha zong rian ṭuan na ngei lo. Mah khan rian thlahlawh zong kha zei mazat in tampi a ṭe a hme lo tuk na tong lai. Boss te nih an in ti thut lai. A sualnak le ṭhat lonak le ṭihnunnak tampi kha cu ka chim duh lai lo. Tlerhkhonnak khan nan ruah hoi sual lai. Thachiatnak khan nan ruah hoi sual lai. Cucaah cun ruahchannak rumro bakin Laitlang lei Malaysia nan nan kal si cu poi tuk lai. Mah cu ka poi si ruahchannak pakhat lawng bakin maw Malaysia nan chuah dak si poi tuk lai. Ka chim cang bantukin zei ruang dah ram kan ram dang ah nan zam timi cu nanmah pumpak reason cu nan ngei tikah lawng ah lawng ah kan just bak na lo kha cun to kha cun um ka hrim hrim lo. Na va tin nan rat hman tu ah tha tin khua ro tau. Nan rat hnu ka tampi nan ngai si lai. A cheukhat cu tuna duhmi hmanh um. An ngai si tuk nak ah maw ma kha si. Ma kha tahchunnak ah oh ruahchannak ka ngei ko ti kal lai i Malaysia Australia vai ka kal lai ti na ruah i mah ti ruahchannak na ngeih in khan ruahchannak in na rat si ah khan cun a donghnak bik ah na ruahchannak kha kum 20 tiang zong a tang khomi na si Malaysia. Mah ruahchannak pakhat ruangah na bawa pawl vialte na ṭham pawl vialte a dih ding kha cu a pam ngaingaimi pakhat kha si. E tahchunnak ka ti ko na upa maw na unu maw Australia um na uzi taktak kha ti ko si. A si khan cun mah cu ruahchannak kha na ngaih zong ah khan a fair ko ti ka hei ruah ko talai ti a upa um cu Australia maw US pe a uzi um cu a pei a pei theng hnga lo ti ka hei ti ko hnga. Keimah ka chungkhat ka unau zong ka hei si lo maw kan hei kaltar ko hnga tabo cu example kan kan hei chim bia kan hei chim bia ruahchannak kha um ka talai ti unau zong ngeih lo zong ngeih ve lo i Malaysia bakin ramthumnak kal lai ti van i hmiu lin he cha a har ngai ngai mi pakhat khi si zei dah cawk zei dah khat cun thi cawk ke pau bantuk khi si thi cawk atu lio bak ah cun thi cawk pau bantuk si ramthumnak kal cu atu ha nanmah Malaysia e Chin pawl hal na hmanh Malaysian Chin ralzam president dah Australian kal. Malaysian Chin ralzam US president kal, Canada president kal. Kum khat ah zangan tling lai ma. Tuak mano. Minung thong som ruk thong som sri laka kum khat ah zangan tling lai ma. Kum ni zangan tling lai ma. Tling hlah. Amma UN report hrim hrim ko. UN report hrim hrim ah ko ma kha um lo chu. UN report ka chim din hna lai. Pe ro dan kal tim pawl ka mo. Eh atu chu ma kha kha UN pa lo e amma le ka ze ka tala Malaysia pakhat lawng zong kha mawhchiat awk ṭha ti lo. A ruang cu atu lio host country pawl hrimhrim an policy kha a thleng dih cang. Europe nih nai te ah European ah biatak tein meeting an tuah i cu meeting an tuahmi cu immigration kongkau he pehtlai in kan rank bak lai ti si ko. US cu ṭhiamṭhiam, Australia cu ṭhiamṭhiam, Canada, Europe an dihlak bak in khan mah ralzaam laknak ding i quarters an ti lengmang mi khi quarter an ti khi maw kan pale pawl nih cun quarters an ti lengmang mi kum khat ah ralzaam pazat dah kan lak lai timi kan i cheu cio dih hna cu an i cheu cio dih hna i Europe nih cu zat lak lai, Canada nih Australia nih cu zat lak lai ti i cheu cio lengmang si. Atu cu mah bantuk resettlement hrimhrim kha ram thumnak hi kan lak lai timi pawl minung hrimhrim kha dawkaw tam tuk bak an zorter dih cu. Makhan a zorter dih. Mah ca khin ka chim voi zakhat Laikhal pawl nih ralzaam kongkau hi Donald Trump kan huat cu. Ace Donald Trump cu ralzaam zong a la duh lo e ni cu ma ṭha lo si e ti cia ma mi vawlei cung i UNHCR rianṭuan ning zong kha aa fiang lomi tam tuk tikah Trump rumro a khan huat. Trump cu vote hlah u kan ti lo maw? Eh, ha nan vote ruang a si ko lo maw? Hei ti bantuk pawl mu. An khi ralzaam lei a cawlcang bik an si ruangah khan mah kha a lang khun an cuang khun a si cu. A taktak ti ko lo ahcun kha bantuk UN nih quota a pekmi pawl vialte hna kha nang ma cu na lak lai kha na pek an um dih. Atu cu mah kha amah Europe ram hrimhrim nih khan ralzaam khan la duh ti lo. Duh ti lo ah zeidah an ti cun a vawlei cungah te Ukraine te hna Syria te hna i ummi ralzaam hi kan lak deuh hna lai ti khi si ko cu. Biatak tein vawleicung ral i tuknak atu i Gaza te hna ummi pawl, maw Iran te hna ummi pawl, te Sudan te hna ummi pawl, Africa lei pawl, Afghanistan hna ummi, mah pawl kha don lak hna cu. Kanmah pawl khan kan la ti lo cu mah kha minung tampi nih fian lomi a si cu. Trump cu ṭha lo e ralzaam la lo e ti tu pawl mu. Mah bak kha a si. A poimi pakhat zei si si cun mah kha an lak hna cu si Muslim lawng te an lak hna cu. Afghanistan cun tam deuh cu Muslim an si cu e. Sudan zong ah Muslim, Syria zong ah Muslim, mah lawng te khan mah caah khan ko raza Muslim lawng te an lak tik hna si. Australia Muslim an khat dih cang. US ah Muslim an khat dih cang. Cu Muslim pawl nih cu zeitindah an um dai ti um lo bak in khan he chet US democracy hrawh an timh. Australia democracy hrawh an timh. Fa tampi an hrin. An nu pawl hrimhrim mi an mission bak in fa tampi ngeih si son ni cu. Fa tampi kan hrin lai. Kan fale pawl nih te pinya kan tattar hna lai. A donghnak ah policy maker kan chuahter hna lai, policy change kan tuah lai, prime minister kan zuamter hna lai, mayor kan zuamter hna lai, cozah rian kan luhter hna lai. Ma bak kha Muslim pawl nih tinhmi siseh. Atu ah Australia zong Muslim nan kan khu cuahmah. US zong New York zong zong hmanh okay. Muslim bak nih Khrihfa pawl phungchim in velh thluahmah cang hna khi. Tuak hmanh u, Khrihfa ram bak ah Muslim an ra i Khrihfa thawngṭha a chimmi lam cungah Bawi Jesuh Khrih min thawngpang a chimmi pawl vialte kha Muslim nih an velh cuahmah hna, an ṭhuat cuahmah hna. UK zong mah kha si. Ka chim duhmi ka puai cu mah kha an lakmi hna Muslim ralzaam pawl lila nih khan an ram kha hrawh cuahmah ve ko. E cucaah cun atu lio boruak le bang ah hin cun kanmah Laimi pawl le Chinmi pawl le a dangdang pawl laknak san in khan Iran lei Muslim pawl kha annih cu lobby khan ṭhawng tuk cu. An tuah ṭhawng ka Gaza Muslim pawl kha atom an lak. E kanmah le kan la ti lo. Atuk le bang ah cun kha ralzaam kongkau ah an buai tuk cang tikah eh ya Muslim nih pen kan khu dih cang lai he si kho ti lo an ti. Europe zong nih ralzaam ka la duh ti lai lo ti. Cu ve Canada zong a san dan Canada le bang cu India na khu di hna khi India lawng te nin si cang to fian nak chim ahcun lamkam hna an ek hna an ek a thil an tuah zong ah thitulu bakin an tuah te bakin an um ma Canada vei ka lai tili cung te hna khin to ko India i an phunglam simi Pathian yoh tupi hna khin vorhon hmun thur hna vorhon cu mah te bakin an um tikah Canada zong India na khu di cang hna. Mah tikah situl cung bawi minung deke Canada taktak simi bawi minung amah mirang taktak na san piah cang. UK zong san piah cang tikah a donghnak bik cu a suya kha mipi aw ngaih awk ṭhat lo tikah a suya nih khan tampi mah kha pawl vialte kan rengh dih. Cucaah cun mah hi ralzaam i laknak le laknak lo hi UNHCR lawng aa saimi si lo. Trump he lawng aa saimi si lo. Trump hrimhrim cu aa sai lo takmi khi si to fiannak kan chim si ahcun vawlei cung i mah UN phung le lam le Western policy he aa saimi khi si. Western policy he aa saimi khi si. Kan nih ram nih macu kan lak lai, kha kan lak lai ti si. Atu cu makha tampi nih an la duh ti lo. Eh, vawlei cung ah hin UN atu UNHCR nih khin ralzaam bak ti hi million million lai ti si. 3 million and 6 million karlak hrawng si lai ti si. Mah chungah khin ram thumnak pem timi hi cu a um lo tuk khi si tawifiannak ka chim si ahcun. Mah kha si tikah ram tlawmpal tete lawng nih khan mah quota timi ralzaam quota kan ti lengmang mi khi si mu. Ah tukum cu ralzaam thongkhat an kan lak lai thong hnih an kan lak lai timi quota kha an cheu cio hna cu mu UN nih an cheu cio hna tikah minung tampi cu mah kha quota kan ting ti lo. Kan ting ti lo tikah kum hra kan hngak, kum 15 kan hngak, kum 20 kan hngak, kum 7 kan hngak. Zei ruangah 1% ti hna lawng lak cu ram ram thumnak hrimhrim nan kan la duh ti lo cu. Mah kha si tikah Laitlang lei in nan ruahchan tikah cun Malaysia ka kal lai vei ka choi colh lai ti pum kha ne tim. A ruak cu nan chungkhat nan theihmi hna chungah khan Malaysia an ra i kum khat hrawng an ra i an caam i vanṭhat ah Aussie ti hna an kal an u le nau nan rak auh hna tikah mah kha cu vanṭhat a si. Ka chim cang bantukin thi pauh bantuk khan in pauh ve an i vanṭha tuk in ti lengmang hna kha si. Tikah aya kan khuapa zong pei Malaysia kal le kum hnih hrawng um i US a kal ko cu Australia kal ko cu nan ti lai. Nan khuapa bantuk nan si dih lai lo cu. Theithiam ko lo ka chim mi ko pai cu. Zapi zaran kan nih lai mi cu kan si. Ya mai ti cun ko cun minung pakhat a cang individual case bak kha zapi ca huap bak in nan ruah. Nan khua nu nan khuapa nih Malaysia kal le kum hnih hrawng um ram thumnak a kalmi kha nangmah na sin a cang lai ti duhnak si lo. Laimi pawl vialte ca si lai tinak kha si lo. An i van ṭhat ruangah an tuan ruang khan va si. Nawati kha pawl vialte cu Laimi, Chinmi thong som thum thong som nga karlak ah ba pakhat pahnih ti lawng kha cangmi si cu mu. Emma kha kan tuak lam hau. Atu ah Malaysia khin website ka rel ning ah ka palh kho men ma ka palh sual si khan cun mah zong nih khan ka remh piak te u law. Malaysia khin ralzam register tuahmi khi ting hnih leng kan um ti si. Ting hnih leng bak kan um ti si. E anmah Rohingya te pawl dangdang te pawl he van fonh chi ah khan cun ting li hrawng kan um. Register tuahmi ah hin maw ting hnih ting li kan lak ti ko si UN ah maw. Mah chungah cun a tam deuh hi Rohingya an si. Rohingya an si. 2024 ah hin amah okay mah data hai cu to palte an auh cia kho men mi si but ma an data kha a tlangpin ka van chim lai i 2024 ah hin ralzam 8620 hrawng lawng hi nitlak ram ah ke a kal khomi si resettlement a tuah khomi si i 2025 ah hin 1970 lawng lawng hi a kal khomi si 2025 ah ni kum ah mu 1% lawng 2024 khan 4% tluk an kal i 2025 ah hin 1% lawng minung thongkhat le zanga thong hi man ting lo to fin nak chim sun tuak manu ting li ting nga deng um mi chungah minung thongkhat le thong hi kar lak lawng an kal ram thumnak cu chungah cun ka tel lai din ruat ma UN kan hna van ngei lo ve nang a foi lo mi thil si mu E atu ka chimmi ka point cu Malaysia um ciami chim kha ka chim duhmi si lo e Laitlang lei ummi kan nau le pawl nih Malaysia nan rat tikah ram thumnak i ruahchan in nan rat sual si ahcun atu ka chimmi pawl vialte facts a si nan ka zum lo ahcun nan saihchiah bakmi minung val hmanh u nan saihchiah bakmi minung val hmanh tha tein amah nih a chim piak khawh hna lai nan ka zum lo si ahcun cheukhat nih cun hi bantuk pawl ka chim ah hin nan ka zum hlei lo ruang cu nan na khawn a ngaih duh lomi nan di riap lomi biafang pawl si tikah khan maw nan duh lo e a thachiatnak a chim tlerhkhawnnak a chim ti bantuk in nan ruah e take reality fact check zong va tuah law si tak le si tak lo khan mah te zong in mak kha cha ka duh mi si cucaah cun Laitlang lei kan nau le pawl nih atu ka chim ka bia ka van nolh lengmang lai ka point hi cu Laitlang lei ummi kan nau le pawl si nan lung khi nan li a leng nan hawi le pawl nih ram thumnak nan kal tak dih cang hna e te ramleng nan chuah tak hna nan lung a leng nan li a leng nan um a har heti bantuk khi nan mawh ve lo kha tale snavel tein ma ramleng chuah tak hi a tha bik mi i thimnak lam cu si lem lo ma ka chim duh mi si a ka hawi le nan kan kal tak dih ka kal ve bak a hau hi ti bantuk mu kal cun ka ti ve bak a hau hi ti bantuk cucaah cun 96 asilole 99% refugee hi cu Malaysia mi refugee hi cu resettlement tuah lo nihin ni tiang kum hra kum kum kul ka bai kan mam chung bak ya ya kai nung ah hin 96% hrawng cu ram thumnak in kan lo chim to fian nak in minung zakhat ah hin minung 96 khi cu ram thumnak kan kal kho lo tinak khi si minung thongkhat ah hin minung 960 khi cu ram thumnak kan kal kho lo tinak khi si Kai chim duhmi ka point mu. Atu le bang cu thong 60 thong 70 kan si. Thong 60 thong 70 chungah cun a tam deuh hi ram thumnak kan kal lo. Cu chungah cun minung thong khat maw zanga maw mah hrawng lawng kha ram thumnak kalmi si. Cucaah cun mah hi pawl vialte hi thil sining ah kan nau le pawl nih ah Laitlang lei um hi cu si kho lo ka kal ve bak a hau ko timi nan i ruah sual si ahcun nan rak phak tikah zei bantuk harsatnak dah nan ton lai timi a tam tuk um. Zing he zan he lungretheihnak, ṭhiphaihnak, palek nih van tlaih i thong van thlak Malaysia thongtlak te har ning khua har bak si. Thong in chung interview tuah lengmang ka si tikah thong in a linh ning khep a linh ning tam tuk ka theih ka celh lo. Ti hna an ngei lo an tak hna phar dih ti khan um dih. Thong inn kip ah hin thongtla pawl ka rak veh lengmang hna i cuticun interview ka rak tuah hna i cuticun tampi zong ka rak chuah hna ka chim bantuk minung a thong leng bak in ka chuah hna. Ka chim nikhat dah hin minung 400 te pawl interview kan rak tuah hna. Chun na tlak bak kan rak kal i kan nih cu UN nih phahmi kan rak si tikah overnight bak in khan kan rak kal i overnight in kan pek cu lio cu kan lakha zong a ṭha. A ruang cu overnight in kan pek tikah zan khat te hna hin US dollar he zahnih zathum te hna an kan pek. Cu tluk in cun mah kha ralzaam tampi kha interview kan rak tuahmi hna kha si ka chim duhmi overnight tim cu a har tuk ve. Kan rak kal interview kan tuah hna tikah zan 12 tiang te hna pakua tiang te hna he kan dih lo bak cun kan tuah ko mah kha. Pasarih tiang te hna kan tuah ko hna. Zingka par pariat pakua hrawng kan thok maw zan pariat tiang hna kan tuah Malaysia. Cuticun nikhat ah hin ralzaam he zali te hna zahnih te hna he interview kan rak tuah hna. Cu lio ah cun anmah officer lawng an rak i za lo i officer cun rak tlawm tuk cu mu. Kanmah holh let bak zong kha an kan tuahter dih. Holh let zong nih khan zeimawzat te khan kan rak tuah pah hna. Rian khan i lim zok ti khan rak duh ve tikah khan minung an tam tuk tikah khan thongtla khan rak tam tuk tikah khan zok i lim zok te rak duh hna. Ruak cu kha lio ah khan a fiang mi cu thongtla paoh cu kan va chuah hna lai timi kha a fiang ko cu. A fiang mah ruang khan kanmah zong hin kan tuah thluahmah ko. Case zong kan ṭial piak cuahmah ko hna ti khan kan rak ti piak hna. Minung thong tam tuk thong tang kan rak chuah hna. Case zong tampi kan rak ṭial hna. A donghnak ah amah nih case a ka ṭial piak ka theih ti lo e. Kanmah kha sual an kan phawt. Thongtla kan chuahpi hna i UN kan mi hna pawl vial dawtnak nak zong ka thei lo. Hi pawl vial caan caan ah cun zeitluk dah Chin miphun can ka ṭuan timi chim le rel hi ka duh ngaingai na vialte in mah le amah le mah a cawng i amah le mah a porhlaw an nan ka ti lai ti ka phang a si. Kan pa le pawl nih Chin miphun kong rian an ṭuan pawl ka van chim lengmang an chim lengmang von rel lengmang ah hin ya mi hi Chin miphun ca tam tuk rian ka rak ṭuan ve ko si ka chim ve ko lo ya mi hi podcast zong ka chim ve ko lo ti caan caan ah cun ka lungthli te kan um pa lengmang mah liang lawng ka rak bawmh mi hna Hiam hi ka chim ve ko lo ka ka ti pa lengmang kan pa le pawl zong nih an chim lengmang khi maw cu kan rak tuah kha cu kan rak tuah timi kha e cu ah cun pakhat te to pa te ka van chim rih lai 2000 2030 14 15 hrawng ah khin case zoh piak a rak paw tuk case zoh piak a rak paw tuk khi khi Kachin le Karen hei ti bantuk pawl cu a case an zoh piak hna ah hin an case kan phil dih cu mu an case kan phil dih i computer ah khin case rak zoh piak rak si mah ah hin minung tampi cu case zoh piak hin RM thong khat te hna thong hnih te hna thong thum te hna an rak hal hna case an rak zoh piak hna hol le pawl nih cu lio ah cun kanmah Chin ral zam pawl he minung case ka zoh piak hna tam tuk an rak si alaka bakin tangka a pel ti zong ka la bal hna lo rian ka tuan nak ah ei muar nak he ka fi bak mi si an ka pek zong ka duh lo hrimhrim ka chim dum a case an phil cang an nu le pa min man thel ti lo rawk cu min lo le min lo lu rak si tikah rak lawng tin lu si tikah an chuak kum zong na thei lo an phak kum zong na thei lo an unau kum zong thei lo kha pawl case pawl vialte kha officer kan niam deuh mi kan theih mi hna pawl kha kan zoh pi hna i kan nawl kan nawl hna i tampi ka rak zoh piak hna Kachin pawl Tidim pawl pawl nak min RM thong kan pek kan zoh hna lai ti si RM thong hi thong amah liu man cun thong khat ti pawl tam tuk thong ti pawl tam tuk su mu a tam tuk ning har bak si khan hi thum la kha bak khi si tu tak ti ka lo a cu cuti cun ko he cun an khet an rak zoh piak hna cu mu e cuti cun case tampi ka rak zoh piak hna i Laimi tampi an case bak kha free bak ka rak pek hna Cu ahcun Laimi case ka rak zohpiak tuk ruang hna hin officer te man hin warning in ka pek. Hi nu hmailei ah Laimi case na zohpiak hna sin rian kan in chuah lai ti tiang an rak ka ti bal. Hei chim tumi ka puai cu Laimi ca hi tluk kin khin sacrifice ka rak tuah ve na ti. Aho zong nih khan mah lio ka rak zohpiak ah amang sia pa kan i lawm tuk hringhran an ti ciammam i a donghnak ah cun OC ti pawl zong a caan caan ka hmuh bak ko hna. Chawnh man khi ka tong lo. Na dam ma ti man khi ka thong lo khi tluk tiang khin Laimi hi minung dawtnak khi kan philh bak. Laimi cung i va bawmh le va tlangtlak ti pawl zong hi ke te ka tala mission bantuk taktak in tuan lo ah a fawi mi si lo Laimi va bawmh hi mu. Laimi cu dawtnak thei lo bak mi ka si. But anyway ka puai cu mak ka si. Thongtlak ti pawl zong a har tuk mi si. Riantuannak zong har Malaysia um mi paoh nih Malaysia um a fawi tuk timi an um bal lo. Mah khakha e a cheukhat cu fawi mi cu um ve ko men lai e ramleng lei in bawmtu le vei te an rian te pawl tlamtlin pah si ah khan cun maw um ciami pawl kan u le pawl le kan hawi le pawl khi cu khi an simpi tuk cu an lahkhah zong ṭha tuk cu kha bantuk pawl ca an simpi ko lai e na va zapi ran nung thong tampi Malaysia thli he hna tuk khe an ṭuanmi pawl vialte zong kha inn man la inn man la ve kal dih ṭhiam dih ṭhiam ṭhiam ko mah tikah Laitlang lei in kan nau le pawl zong nih Ah, zei ka ti lai. Nan rat hlan ah hin biatak tein nan i timhtuah le nan i ruah bak hau nan i ruah lo si ahcun nan i ngaichih tuk sual lai ti khi ka kan phan piak tuk na ka sia kan i herh ngai. E atu tan ka point cu Malaysia mi minung si loin kan Laitlang lei ummi kan nau le pawl ca kha ka chim duhmi si. Harnak pawl ka chim sia kan cun tampi caan rau lai ca khan ka chim ti lai lo i i option ti ram thumnak in ka kal lai timi ruahchannak na ngaih sual sia khan cun atu nai ka chim bantukin ram ram thumnak kalnak ding chance ka a um lo tuk khi si a um lo tuk khi si tu nai ka chim bantukin cu cak san in cun Kawlram ah rian ti pawl um bak lo i ram thumnak bak ah ram dangdang ah kal bak lo le ti sia khan cun ka chim bantuk option a tam ngai tu hnu ah cun Japan ti pawl ah tampi Laimi nih an phan cang Japan a Laimi rianṭuanmi an fel ning tangka tampi in hmuh har si. Korea pin ram le zong Laimi pin phan cang. Adang dang ah maw khi kanmah Asia ram ṭha chung ah ka tlai cu te. Cucu cun motor ṭha ṭha na cawk, inn ṭha ṭha na cawk. Mah kha si tikah him tein hnangam tein te tayawin tein rian an ṭuan cang ah khan cun a simpi deuh. Cucaah cun ram thumnak kal in i kal lai ding in ruahchannak ngei Malaysia na kal ding si ah khan cun khakha cu na caah ṭha tein naa ruah a hau i nabatin ram leng ka chuah bak a hau ve ko pawcawmnak ding caah ka chungkhar caah te pakhat khat cu ka si ve hrim a hau ko ka chuah lo cu ngah bak ti lo na ti si ahcun maybe Korea holh te hna maw Japan te hna maw Turuk lei te hna maw Singapore lei te hna maw a dangdang ṭhat deuhnak kha i tim law mah lei ah khin zei ka ti lai pawcawmnak ding ca hmailei ca pawcawmnak ding ca suhsa ding si cun khi lei hma ah khin a himnak hmunhma te kaya upadi nih kilvennak hmunhma te ah nan kal le nan um hman khi kan duh piak hna ka tlai te mah za khan Laitlang le kan nau le pawl kan hawi le pawl ti ko si tawi nak in Malaysia kan ra lai te nan i timh si ah khan cun mah kha kha tampi nan ruah ta hau timi kha siaherhnak tin ka vun chim i mah vial in cu selaw chim ding tam tak te point tim na vatin caan sau tuk lai. Bye bye guys, take care, God bless you. Sir.